morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Hwnkhe ani khorang rok bahai nangjak norok thani ma satung mokolo nangmani mokol yo. Ani khorang rok bahai nangjak bai tong norok. Miya to norok kunu vlog manli aboni karon no kha miya sapungno ang lumjak tongmani. O swkang video je norok nukha ani totra hai wngwi tong kogre manjakma hai wngwi tongkha. Miya phung ayo thwi bwsa man hoite no bohok bo tamjani gas wngwi phulwi tongkha. Miya salo tinta bori chai, oh, chaita phung tong. Tinta bori chai si paikha ang phung ayo thwi bwsawi. Ko phung di borogo ta somoi ang ani kolom temperature sui naimani 99.3 ta. Hwnkhe ang bithi chaya wngwi tongo, 100 khe bithi chanai hinwi. Olo khe bo phaikha khe bono sakha ta, ko kolom osok osok ongjak hinwi. Khe bo sao, "Uma cha sidi cha di," hinwi. Khe ang khe ta 100 khe chawano. Aphuru GB rogo tongphuru doctor rok sama khanao, ko 100 ongkhe chana nango hinwi. Khe abo chwrai rokni bagwi si chini kotor hwnkhe 99 hwnkhe chai ma khainai. Hwnkhe bo chaya, chaya, chaya por khe bo ano jur khe bithi chari rwkha. Phungni di boro ta hwnkhe o bithi chawi thuka, por khe kisa kulum sari ma hai wngkha. O ma sari phajingkha tei phirasa sakla bwsano twi kisa berai tongkha, pinki sona thang wngkha, o jora khe teisa lumukha, o somoi khe 100.3 waisa, 4 waisa phai tongo, hwnkhe o somoi tei phirasa bithi chai naukha. O horo hwnkhe chwng mai chalaliya, miya ta horo ruti chalaikha ama bai ang, bo khe mai chakha khe horo tei rumliya ba chaliya hinwi tongo, bo ano haiphano tei kisa chari rwkha paracetamol ta, hwnkhe chai. Tini khe pura thik no, haiphano uko kuchuk manjagwi tongkha, tei kongrai kisa komya hai wngkha. Miya belai yang bukung kuphungmani, bokhorok samani, ang mane miya vlog si khainani, ani bukhuk twi kok sok khe emon wngkha, bokhorok paya wngsukha miya. Hwnkhe kuphung ai thwi bwsai nokha rok pharkha, marang hanta rok sukha, sakla bwsani rok swi paikha, uko yang baltingo swi ton phaikha, thajong watwi wakha kisa khorai khorai, haini bagwi laimya wngwi tongkha. Tho tabuk sakla bwsani rirokno lamwi rwgana, ama bai sakla bwsa khe tak asromo thana nai tongo. Sakla bwsa bwsa man balokha, ang bono charwi yakoni rirwkha tabuk. Ama bo songbaikha tini phungni mai songbai. Chini nogo jotono sori haima. Sakla bwsa to puilano kongrai manjak nokno samani abo oro khe ang. Sakla bwsa lui masa sakha ang kirimani bo lu luno mane. Bo lumliya ba ang lumkha ta miya sapo. Hwnkhe ama bo miyano hoite khe totra yokjagwi tongo, tini phungo khe khorang se baijak tabuk tei kisa thik wngkha halka halka kuchugwi tongo, hwnkhe ang to kuchugwi tongo, ehai te. Hwnkhe sakla bwsa bo miya rok khe kuchukya, tini khe kuchugwi tongo. Amai sakla bwsa thanglai tongkha, asromo mwtai khulumlainani. Abo sana kha tabukno mai chari oro twi mokholwi rwkha. Babu khe yang mai chabai tongo, newspaper porwi tongo. Ama khe tabuk aro mai khuri achuk mai chana bagwi. Ino thudai tisa jaya kho chini tabuk tisane. Ang twi kisa nungwi nagana. Tei bo khengjaya kho tini. Miya bo sapung no twi kutung nungo. Tini bo twi kutung nungo. Twi kutung nungkhe simi se kisa aram nango. Twi thanda nungkhe aram nangya. Babu mai chana suphuru hote twi kangmani sakla bwsano mai kisa charikha. Manai khoroksa ano comment khai sao je bai sakla no mai kisa kisa khe chari loi khaidi hinwi. Hwnkhe o manai ni kok ni moton phung protidin bono babu akhan mai chanani mane phungani mai chamani jora o hwnkhe thajong babu mai chana asukha. Babu mai khlai mai hwnwi bo o o wngwi tongkha charidi hinwi. Thangwi bati o khe mai kisa nai mai no kaham khe sapikgwi chari rwkha, chari tak bono nogo mokol rwkha. Mai aboni swkang budi no tei salsa no protidin kisa kisa charo, miya sori hamya dong, sori sori hamya kisa chariliya. Aboni swkang budi no jano waisa mai charmani. Mai chai paimale bo aswk khe muktwrwi haijak kha, abono ama pheno seler se bwlasa bobo mai chai pai muktwrwi phaijagwi tongo hinwi. Hai khe o dino biskhe kisa bohok sopungwi charijak kha bwlai hai. Tho ang tabuk twi kutung kisa nungwi nagana. Twi kangma mar wngsuk. Mai chanani asukha tabuk khe, uko mo hwnkhe a baja, mo hwnkhe ani bwtwi bora swlammani miya horo ama tongkho. Hwnkhe tini khe chini nogo a anaji thalik ri a ri songmani ang naliya, a mosbi nakha, yang sakla bwsano khe ama bai babu nani hai khe tonwi rwkha. Tei, tei ya baba. Ani sakla bwsano tong naidi. Kol balisa bokhorok twibo. Yang pen katijak kolokma khe. Ari kok. Ponso khe. Mokhol rikha bono tabukno. Baba, idi. Na khub te khori dekho ma, khub te. Ole baba. Nwng yokoi tongo ayo. Ayo yokoi tongo. Tata di jotno ta, ta hindi. Ta, ta. Jotno tata hinlama. Mai chabai kisa Pinky songno thang berai tongo mani go. Pinky song iro borok thaichuk bahanai thaichuk khagwi tongo hwnkhe. Aro kisa bachai phai paikha. Kokdin por phano thaichuk khago hwnkhe borok thaichuk khak pote aro thang bachai tongo tong hai ya de bo lachi mai cha. Borok khe samano borok thaichuk khago thaichuk manani bagwi potini phaio bo chwng thaichuk khak phuru khe. Hai wngwi phai paikha. Chini buphang bo to dine dine torin phai tongo. Chini bwsa hano obo bongla. Taklaino thaika kwbangmano. Miya thaino khaka. Thaino khagwi jotono kisa bagwi chalaikha. Kulum kalam ang bo miya thaino chakha chini buphang. Puila bwla. Ayang hwnkhe o dino to thaisa khogwi chamani. Hai ta hwnkhe tak thaisa thaisa khe mwnwi tongbai chini buphang thaisa rokbo. Aswk torliya tamo jani onekta buini mokol de nakha se jebo soi soi buini bwskango mane lokhlaijagwi tongnai kaisa bedegono mane kaisa bwtangono waisa ek dui tin char panch soita rok. Charta rok hai khe tongbai kha, buini mokol nangwi da. Torliya sido, aswkno aswkno wngwi tongbai tei tor se torliya. Sai se manliya, ar jebo kisa koton haio tongnai, bui nukyajak, abo khe hai hai torbaijak se. Nokno ang olo phunukgano abo, jebo ko blai bising rogo habwi tongmani tabuk kotor kotor. Jebo yang bwskango tongmani abo khe chikon chikon ma. Ele, ani baba. Yang fan sarogwi nalaikha. Tumkhlao hinwi. Kuchuk khe tamo khainai hapheno tumkhla bwle, aboni bai fan maro. Ele, ani belo. Ani belo dano. Oh, baba, oh. Bo khe taksi phungni mai chai tongo, ama khe aro thaichuk thaichuk kumun rakha, babu chanai hinwi. Oko borok thaichuk khamani iro charta kalangmani kumun kaisa, kuthung tinta. Ani sakla bwsa khe oko yang rabai tongo. Na baba? Tabuk khe thaichuk mukhui swnamwi paidrop. Thaichungo je borok thaichuk khagwi tongmani. Thaichuk rwphai hwnwi samani o chwrai. Hwnkhe charta phaimani kumun kaisa babu chai paikha tei kuthung kwtham tongmani. O swkang dino borok thaichuk rwmani aro bising kaisa kuthung tormani. O charta milogwi thaichuk mukhui salmkha. Mo hwnkhe chini bagwi, mo hwnkhe amai babuni bagwi. Ama twi tungna thangjak khe babu khe bazaro thangjak. Mo hwnkhe ani singsa bai ani ta mo hwnkhe. Thok tabuk chai nagana ani sakla bwsa khe buka bono chari mothoi riri. Oi, kwchak kwchak wngwi tongkha. Mo khe to amai babuni bagwi. Nothing. Phunukha ta nono buinani muchungjak khe. Sako somda nwng, sako phur. Bo khe yang achugwi Chirodine Tumi Je Amar 2 film, Bengal film ta nai tongo. Ama kok yang rogwi tongmani ang tailam khana thaka. Mokolo pilala ong hinwi. Hwnkhe ani sakla bwsa kuko. Oro thujak saka naisawi. Ang khe twi tubui phaikha tabuk. Sai maliya. Kongrai kuchuk do barwi tongno naidi. Je sonibar ni twi o twi tukumani miya roibar miya sapung kulum wngwi twi tukumaliya. Ang tukunalai muksa kho tuni ani sak tungphlamani ayuk muyuk hai nangsukha hwnkhe ang sao ta twi tukuna hwnkhe bo bai ama mana khaima bagwi ang miya khe twima tukuliya tini khe twi tukui phaikha tabukno. Ar bokhorokni obostha sailab kwrwi waisano hani. Mili pongjak. Je o nono je samani chuban dino bokhorogo thok phulmani. Sukurban dino sonai himani sujakliya, sonibar hwnkhe sonibar din hini sujakliya, miya roibar hwnkhe lumui sujakliya. Hwnkhe tini bo miya se lumui bwsao tini bai hwnkhe bokhorok sonai kuthuk chana pala nokni borok bai. Haino bokhorok suliya kongrai haima swk tei boro bokhorok simana i thok hai kheno tong sina ani bokhorogo mwnamwi de tongnani olo sai maliya. Hwnkhe thok tabuk sakla bwsani gana kisa rogwi tong gana tabuk. Twi thangkhe to thangkha thangkhe mobile thwngwi tongnai da. Bao bazarni sok bwkha tabuk twi tukuna nai tongo. Yang bono khe mai khuri rwphaikha. Tam nini film ta phano paiya kho? Ha? Nini film paiya kho ta phano? Ongko. Ama khe thui tongkha. Bono khe mai khuri rwkha. Bo tak mai chai tong. Chwng wante mairango se mai chai tong do. Kono ta wansuk norok. Ani sakla bwsa bo sisaka. Baba, mukti paikha, nini mukti paikha sakla. Yang dubui dum, yang dubui dum khe thui tongkha lagi. Mai tongkha lagi. Hingke chwng wante maringo mai chaman kano tong. Nokni jotono sori haima ari koi din watwi rok thangkha kisa misa. Hingke watwi sek sek thangwi watwi rok sijagwi mairang handorok ma su tanki o thangwi chini tank gong hayang phaisi hingke ba. Babu wante manwi twi phai hano aro mai chawi Khibri phat phat hinwi sao. Hai wngwi babu miya dokha bo usung dino one time manwi tu hwnkhe chabuk chwng one time maringo mangno mai chao. Atka atka pogwi rogwi maringo chai pai hwnkhe o dino babu je din tu o din ang pogwi maringo mai chakha khe babu hinwi tongkha. One time manwi tu bwla tang one time maningo mai chaya. Chai tong pogwi thangkha na hinwi ma samana bo. Hwnkhe tho twi kangwi tongkha twi nungna. Twi tugwi haimani twi nungya kho. Aphuru je twi tugwi phai etokno rogowi wngkha RRR film. Ang ordek naikha, tei ordek naina baki tongkha khe o film nai tongmani ta. Yang sakla bwsa bo sijaka. Bobo kuchugo, angbo kuchuk khe, ani kuchukma khanai bo sijaka, emne bobo kuchugwi tong. Sarigo bini babuno bithi turini se ma sanai. Emon jaita bithi sinar tongo, mane omo hai bithi tongo je o bithi sakla bwsa bwsai mano, borok kotor bwsai mano. Ko chakheno ham. Aswk khe ar bithini dam pura 20 tekani tola, mane fix rate salia bujuk, 20 tekani tola, 15 tekani saka. Aswk kwlai o bithini dam ta. Bwsarok rok laijak ayang. Aro cartoon baba baba hinmano nai tongo ani sakla. Oro khe sakla bwsani bai tutu salamwi nakha. Bono tak tutu charigrana. Babu khai phataro mai chai tongo. Mai khuri rwkha babuno. Ama khe je twi tugwi phai ar thuna rok man tamo thuma bwjai ho thuma. Miya horo muktwi maliya bwla, miya horo sakla bwsa anaro tongmani. Hwnkhe ang bo lumjak. Mo sudu kabo, sudu kabo jit bara jolima kwbang. Hwnkhe hai chirigwi kabo hwnkhe nwng rokodi ang nono tutu salamwi cha rw ano tutu salam gana hai pan si bo chirigwi kabo kabo tongwi maliya ma chirigwi kamano ma phaisiri ma phaisiri. Pore ama mono hoi 2:30 3ta dige twlang phaikana aro phai. Ama room o twlangwi thang bo, bo doi thuliya. Ani mirigwi tong. Pore si thukha ama horo miya horo muktwi maliya bo. Kuchukni, kuchuk phaina naio phaya, kuchuk phaina naio phaya mangwi. Tabuk chwng buma bwsa yang phataro okhorlaikha sakla bwsano chari paidro. Ama bo kok thwi bwsa oro tabuk mai khuri achukha. Tini phungai phaising phailiya da kisna o kotak saring diboro phaijak. Diborsa kam khainai hinwi. Hinwi tak babai baksa bazar khlaina nai tongo. Bo hinkhe Agartala thangnai hinwi maisa bai phaijak boro je chwlan gana rogwi tongmani ready wngwi tabuk thangkha Agartala. Kisa kam tongo hinwi phaite phaite sanjra wngo. Baba. Ele. Genji chumjakya genji. Ang le genji chumjakya se hinwi sadi. Genji chumjakya se ang le hinwi sadi. Bini nana maisa bo nana hwno. Baba Dani, ani baba. Sakla bwsano aman thani rikha tabuk ang maisa gana. Mane ang ring on khai khai khe bo yang mobile phaising lo lo. Phungo je ri sui rwbai mani tabuk jotono ama roi nakha yago khai. Ukor hani khaching chini aro khaching bangmani saran manja tabuk no amana wari ri rwkha mo. Ama khe yang phatwi chai tongo. Phatwi chana nai tongo. Babu khe yang suju dagai tongo. Chwng khe buma bwsa kholaikha berai lainani tabuk tamwi tongo. 5ta 14. A ba ba ba. Hai ta. Hingke bo markhe jalogwi tongkha berainani bagwi. Abono Pinky song ayang uskini baro se thang bai jakna. Nogo se kwrwina. Hingke yang phul phul hingke. Wngkha bol swbai tongo miya do chwng dino watwi no phai phuru bwsa bai thangwi bol nalaimani. Wngkha bol swbai tongo. Wngkha borok aro thangwi bathalaijak puskini paro. Ana yang puskini kheto. Sasong wngkha sal habwi tongo. Ama khe satrai sona nai tongo. Ani sakla bwsa khe wngkha aro. Yang cartoon thepai rwmani cartoon nai tongo. O baba. Nai tongni do. Bo Agartala thangmani. Phai tongo ano phone khai sokya to phai tini kabo nongnai o gari. Papure mar bwlasle. Tam tam tukha ba? Bichila. Buyago nanai silang asu. Tini sombar. No chicken. Doti phaidi. Abo tabuk khe nogo thangwi tongo phaimani. Sanja jora. Yaga sak suya khe kalangwi thang naidi. No nom thokliya. Toktwini hai khe nai paijak yaphabo. Amo khe aswk serial nai tong. Sakla bwsano khe yang rok ri tong. Tabuk khe Gandhi nogo phaikha, bobo nogo sokbaikha ba. Wngkha tak khoro khe chini nogo twi mamle tai dail wng simi tei ang to tak khoro tei mai chiya. Hingkhe sanja jora no ama mai songwi paikha, dail songwi tikhlai paikha, tak suda ang toktwi baja khainai ta, jebo chini sohoj kok. Wngkha nighty change khaijak norok nugo na, sakla bwsa ani khuri asugwi tongphuru leping khai rwkha. Hai wngwi nighty no change khai nakha, sakla bwsa charwi bo rwkha, tabukno charwi tak bini nana thani kabui phaikha. Hingkhe borok tabuk ayang nogo jotono tho toktwi bo, bo ano aphuru kwlangwi thangmani table saka twi berai tongmani, table saka tongkhe twijaya kho ta phanwi nogo. Ama bai sakla. Wa. Tam baba. Bo khe yang rokojak. Toktwi talangwi mamlet khai paigana. Thok chagra thu. Wngkha yang khe toktwi twisa rwna boksa rwkha ani bagwi. Thok chai tong. Thokchi phaikha tabuk. I koi din night cream phulani. Mwkhang bo chwrai misi misi hai ma. Wngwi tongbaikha, kawi tongbaikha ta. Hingkhe. Tamo. Tamo yasko kona. Ye kuna ya, kwcharo se kuna. Bai kabo kagwi tongkha sa. Amani yasko nai nai tamo wngwi tongkha. Obo nai. Yasko kwchar tisa khe kawi tongna ba. Hingkhe abono onek din okhoba night cream phulje tini phulsinai. Ar ani sakla bwsa to thuka, twi mokholwi rwkha. Bini babu hingkhe ta phano ang sofa o achugwi wngkha mobile thwngwi tong. Hingkhe mairok se paikha ama ebo, khe ang khe to toktwi rwkjak kaisa chakha. Ar baba ano sarik phaising Britannia cake rwphai hingkhe Britannia cake chakha. Tamo nini mutri srangwi thangkha? Yes. No, onek jona ano sao, bai tamo nwng ko nini para thangya da, thana muchungya da, tangwi thangya nini para bo phunuk de hinwi. Norok jotono sai mano ani sakla bwsani condition bahai. Hwnkhe aboni bagwi oroni babu ama song rohorna muchungjakya, tang hwnkhe ang aro thangna ang saichung bahai khe chwrai nainai. Abo sinda tang hwnkhe aro ani mane ani bwsajwk khoroksa tongo, bono ma nai jotono. Hairokni bagwi tang khe babu song tamo hinwi sa. Norok bwsai bihik bank thangnai thangwi berai di, hai phano sukno borok thani kalangwi thangdi, borok dorong khe suknai tongnai, hai phano sukno kunu jaga rohorya, bini sori hamya sak. E hai ta suk joto din himwi maya sak, sori hamya sak, kunu jaga berainai rohorya khe ang bo borok kok barwi thanani muchungya. Ta hinkhe kaisa family o tongkhe joto nini kok khanai tongna nango, hai khe se nini family o shanti tongnai, joto din nwng nini okra chakrani kokrok khanai tongnai, kokrok kunu dino ta bar, ang bo barnani chesta naiya. To thangya khe thangya tongan, thangnai ble biyang kwmai thangnai ba ani baper bari hai ta hai diba. Hingke aboni bagwi no thangya ta. Hingke tho tini e video aswk jora no khana tei kisa kwtal video tei norok bai tini malai phinai jotono hor kaham emang kaham nukdi.